Âme, mon âme, ainsi vêtue d'une pelisse de vent de mer et d'une coiffe de feu, toi qui ne connais ni désir ni repos, arrête-toi un de ces jours sur la pointe du Grand Cap. Nous avons tant et tant erré avec les vents de barbarie que nos chants venus du lointain ont disparu à tout jamais dans la mélasse de ces contrées. Âme, mon âme, toujours dépouillée de galons et de saintes paroles, toi qui riais à gorge déployée du bonheur de l'homme sans tourment, prends le temps de t'arrêter par plaisir ou par devoir vers les nouvelles veillées de nos soirées diaphanes. Tu remercieras l'assemblée, tu m'excuseras de ne pas y être. Âme, mon âme chantant la révolte, sœur des esclaves demeurant par ici, de tous les bras coupés et des pestiférés, mon ami si fidèle qui me lançait en vain, fais comme ceci et fais pour le mieux, radoucis tes propos, calme un peu ton feu. Âme, viens donc un soir à la veillée, t'asseoir à mes côtés. Âme, mon âme si mal éduquée, tu me faisais entendre ce que je ne pouvais voir, capturant mon regard, contrôlant ma pensée. Allez, raconte tes feintes, je te dirai ma peine. L'eau douce du chant de ta voix, je la tiens en haute estime, même si mieux que moi d'autres ont su la louer. Âme, mon âme épuisée de ces jours de deuil, lorsque d'autres âmes venues de ces monts nous apportaient l'aide des gens de là-bas, je me rappelle ton regard grondeur, lorsque plus d'une fois ta main s'est approchée, frôlant mon bras droit ou mon épaule gauche. Âme, âme, mon âme faite de trois fois rien et d'un petit vent frais, viens ressourcer nos pensées fossiles d'un excès de saumure. Nos voix pleines de rouille te répondront peut-être, te lançant un mot grossier, te portant contradiction, te crachant un juron. Allez, âme, ne te fais pas prier. Âme, âme qui est mienne, âme qui est tienne, âme de toutes ces choses et de tous ces lieux dits, du monde qui est, du souffle qui va, accouple-toi à la pierre couverte de mousse, au galet blanc et lisse, avant cet adieu que tu connais si bien. Au revoir. Ennemi de toujours, lorsque toujours ressemble à jamais, double de maintenant et fils d'itinérant.